Eh, Japri, Iya, Pak. Lu ayam gua lu jual? Kagak. Kagak, kagak. Kagak. Tadi RT datang kemari. Lu gua ayamnya putih. Udah lu bangun. Iya, Balik Pak. duit. Ya. Ini, Ya, elah, Pak. Ya. Lu ke rumah RT sono, no. Ada kerjaan buat lu. Ya. Pak. Gitu, Pak. 2000, 2000 dulu, 2000. Apa mampus gua udah gaji lu. Agak dah. Ya, elah. Di sana ke rumah RT no. Ngapain? Ada kerjaan buat lu. Ya, elah ah. Nyolongin ayam mulu. Cuma satu. Satu ya sekarang baru ketahuan. Udah ngebrik ah. Udah pulang lu. Eh, udah biar benar kerja lu. Ya. Gedung mal, Pak ya. Heran anak. Kapan sadarnya lu? Berarti mana sih, Bang? Oh no, belah kidul. Belah kidul. Iya. Emang suruh ngapain ya kita di sono suruh bapak gua? Mana gua tahu. Eh, yang ada bae lagi ah. Kayak